Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün sizlerle beraber bebek ve çocuklarımız için yakadan başlamalı tek parça bir yelek çalışacağız. Elimde bir bütün, bir de üzerinden biraz örmüşüm, yarım ipten fazla ipim var. İpim 100 gramı 240 metre, antipilik bir ip, şişim 3,75 milim. Sizin eliniz sıkıysa 4 numarayla ya da 4,5'la çalışabilirsiniz. Benim elim gayet rahat. 3,75 ideal benim elime göre arkadaşlar. Tabii 3,75 elinizde böyle ara şiş yoksa 3,5'la da çalışabilirsiniz. Şimdi ipimi kenara alıyorum. Bütün ipimi şöyle bir alayım. Yarım ipten başlayalım. Kırmızı bir renk seçtim bu sefer arkadaşlar. Biraz tabii çekimde parlayabiliyor ama çok hoşuma gitti ipin dokusu. Bunu dedim hemen bir yelek öreyim. Şöyle başlıyoruz. Bakın kısa uç bu tarafta kalıyor. Şu şekilde bir ilmeğimi sabitledim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bu şekilde 82 ilmek atıp geliyorum. 82 ilmeğimi attım ve ipimi sabitliyorum. Örgümün arka yüzünü döndürüyorum. İlk sıra olduğu için ilk ilmeğimi örüyorum. Haroşa çalışacağız arkadaşlar. Ben haroşayı ters ilmeklerle çalışıyorum biliyorsunuz. Şöyle ilk ilmeğimi aldım. Daha sonraki ilmeklerimi de ters olarak alıyorum. Ters ilmeklerle sıra sonuna kadar örgümü ilerletip geliyorum. Ters ilmeklerle örgümü ilerlettim. Sıra sonuna geldim. Örgümün ön yüzünü döndürüyorum. Bir sıra ördük. Şöyle baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. Haroşa ilmeklerime devam ediyorum. Bakın haroşayı ters ilmeklerle çalışıyorum. Şöyle bakalım. Bakın bu şekilde şöyle örgümün ön yüzünden 3 sıra haroşa olana kadar çalışıp geleyim. Örgümün ön yüzünden de haroşa çalışıyorum, arka yüzünden de. Örgümün ön yüzünden 3 haroşa sırasını tamamladım. Bakın 1 2 3. Şimdi ilmek sayılarını hemen sizlere vereyim. İlmeklerimi de ayırdım. 3 6 9 12 15 16 ilmek bir ön yaka, bunun 7 ilmeği pat ilmeğime ait. 2 ilmek reglan artırım ilmeğim. 3 6 9 ilmek kol. 2 ilmek reglan artırım ilmeğim, burası bakın kol için ayırmış olduğum ilmeğim. Yeleğimin arka beden bölümü 3 6 9 12 15 18 21 24 ilmek. 2 ilmek reglan artırım ilmeğim, 3 6 9 ilmek diğer kol. 2 ilmek reglan artırım ilmeğim, 3 6 9 12 15 16 ilmek diğer ön yaka. Ayraçlarla da işaretledim arkadaşlar bu şekilde. Örgümün arka tarafını döndürüyorum. Örgümün arka tarafından da haroşa ilmekleriyle ilerliyorum. Nereye kadar? Pembe ayraca kadar. Pembe ayraçla yaka düşürme ilmeklerini çalışacağız. İpimi şöyle alayım.
Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İlmeğimi şöyle bir sıkılaştırıyorum. Baştaki ilmeğimi ipimi öne aldım. Haroşa çalışıyorum. Pembe ayıraca kadar, yani yaka düşürme ilmeğime kadar örgümü ilerletip geliyorum. Pembe ayıraca geldim. Örgümün arka yüzünden haroşa örerek. Bakın burada 3, 6, 9, 12, 15, 16 ilmeğim var. 2 ilmeğini yaka düşürme ilmeğine aldım. Ben renkli ayraçlarla ayırdım ama sizlerin elinizde renkli ayraç yoksa benim ilmek sayılarımı takip ediniz arkadaşlar lütfen. Örgümün ön yüzünü döndürdüm. İpimi arkaya aldım. Dönmüş olduğum ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bu ilmeği sıkılaştırdığınız zaman burada bir ip uzantısı oluşmaz. Ve yandaki ilmeği de düz ördüm. Ayracımı aldım. Bir doladım, artırdım. Bakın doladığım ilmeğim, artırdığım ilmeğim, 2 ilmek düz ördüm. Burası reglan artırım ilmeğim. Ayracımı kenara aldım. Bir doladım. 9 ilmek kol ilmeğimi düz örüyorum. Roba modelimiz kolay arkadaşlar. Sonra 2 ilmek reglan artırım ilmeğime geldim. Ayracımı kenara aldım. Bir doladım. 2 ilmek reglan artırım ilmeğimi ördüm. Ayracımı kenara aldım. Bir doladım. 24 ilmek yeleğimizin arka bedeni örüyorum. Düz olarak. Yeleğimizin roba kısmı ön yüzden düz, arka yüzden ters ilmeklerle devam ediyoruz. Diğer reglan artırım ilmeğine kadar düz ilmeklerle ördüm, geldim. Ayracımı kenara alıyorum, bir doluyorum. 2 ilmek reglan artırım ilmeğimi düz ördüm, bir doladım. 9 ilmek kol ilmeğimi düz örüyorum. Ve 9 ilmek kol ilmeğimi düz ördüm. Ayracımı kenara aldım, bir doladım. 2 ilmek reglan artırım ilmeğim düz. Ayracımı kenara aldım, bir doladım. Burada 16 ilmek ön bedene ait olan ilmeğim, 2 ilmeğini yaka düşürme ilmeğini aldım, kaldı 14 ilmeğim ve örgümün arka yüzünü döndürüyorum. Bakın dönmüş olduğum ilmeğimi örmeden aldım, ilmeğimi şöyle bir sıkılaştırdım. Buna çok dikkat edelim. Sonra ajur ilmeklerim de dahil olmak üzere tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Bunu nereye kadar örüyorum? Diğer yakadaki yaka düşürme ilmeklerime kadar örgümü ilerletip geliyorum. Örgümü ilerlettim. Yaka düşürme ilmeklerine geldim. Burada bakın 2 ilmek yaka düşürme ilmeğimi aldım. 14 ilmeğim kalmıştı. 2 ilmeğimi aldım. Burada kaldı 12 ilmeğim. 12 ilmeğimin 3, 6, 7 ilmeği ön pat ilmeğime ait. Ve örgümün ön yüzünü döndürüyorum. İpimi arkaya aldım. Dönmüş olduğum ilmeğimi örmeden aldım. Ve ilmeğimi bir sıkılaştırdım. Sonrası bakın ajur ilmeğime kadar ördüm. Burada bakın artırdığım ajur ilmeğim. Bir doladım. 1, 2, 3, 4 ilmek düz ilmeğimi ördüm. Bir doladım. Kol ilmeklerimi düz örüyorum. Ve ajur ilmeğime geldim. Bakın bir doladım, 4 ilmek düz. 1, 2, 3, 4. Bir doladım. Yeleğin arka sırt bölümünü düz ilmeklerle örmeye devam ediyorum.
Diğer reglan artırım ilmeğime kadar örüyorum. Biraz da hızlı geçiyorum burayı. Reglan artırım ilmeğime geldim, yani ajur ilmeğime geldim. Bir doladım. 4 ilmek düz ördüm. Bir doladım. Kol ilmeklerimi düz örüyorum. Ajur ilmeğime geldim. Tekrar bir doladım. 4 ilmek reglan artırım ilmeğimi düz ördüm. Şu 2 ilmeğim sabit reglan artırım ilmeğim, diğer 2 ilmeğim modele ait. Bir doladım. 2 ilmek yaka düşürme ilmeğimi ördüm. Burada 14 ilmeğim vardı. 2 ilmeğini yaka düşürmeye aldım. Kaldı 12 ilmeğim. Örgümün arka yüzünü döndürüyorum. Dönmüş olduğum ilmeği örmeden aldım. İpim önde. İlmeğimi ama bir sıkılaştırdım şöyle. Sonra örgümün arka yüzünden ajur ilmeklerim de dahil olmak üzere ters ilmeklerle devam ediyorum. Nereye kadar? Diğer yakadaki yaka düşürme ilmeklerime kadar, yani kısa satır tekniğine kadar örgümü ilerletip geliyorum. Örgümü ilerlettim. Bakın, örgümün arka tarafından ters ilmeklerle kısa satır ilmeklerime geldim. Burada 12 ilmeğim vardı. 2 ilmeğini aldım. Kaldı 10 ilmeğim. Bunun 7 ilmeği ön pat ilmeğime ait. Şu 3 ilmeği de yine kısa satır ilmeğime ait. Ve örgümün ön yüzünü döndürdüm. İpimi arkaya aldım. Dönmüş olduğum ilmeğimi bakın örmeden aldım. İlmeğimi bir sıkılaştırdım. Orada ip uzantısı olsun istemiyorum. Ve sonrası ajur ilmeğime kadar ördüm. Bir doladım. Düz ilmeğimi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmek reglan artırım ilmeğimi ördüm. 2 ilmeği sabit. Diğer her iki tarafındaki 4 ilmek modele ait. Bir doladım. Kol ilmeklerimi düz örüyorum. Ajur ilmeğime geldim. Tekrar bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. Bir doladım. Yeleğin arka sırt bölümünü düz ilmeklerle örmeye devam ediyorum. Bunu nereye kadar örüyorum? Diğer yakadaki yaka düşürme ilmeğine kadar. Bu her iki reglanda 3. ajur artırımını yaptık ya arkadaşlar. Diğer her iki reglanda da ajur çalışmalarını çalışıyoruz. Yaka düşürme ilmeklerine geliyoruz. Her iki reglanda da artırım çalıştım ve örgümü ilerlettim, geldim. Yaka düşürme ilmeklerime geldim. Burada 3, 6, 9, 12 ilmeğim var. 2 ilmek daha aldım. 10 ilmek kaldı. 1, 2, 3 sefer yaka düşürmeye çalıştım. Bir sefer daha 3 ilmekten çalışacağım. 4 sefer çalışacağım. Ve örgümün arka yüzünü döndürdüm. Dönmüş olduğum ilmeğimi örmeden aldım. Bir sıkılaştırdım. Örgümün arka yüzünden ters ilmeklerle devam ediyorum. Diğer yakadaki yaka düşürme ilmeklerime kadar, yani şuradaki kısa satır ilmeklerine kadar örgümü ilerletip geliyorum. Kısa satır ilmeklerime geldim. Örgümün arka yüzünden ters ilmeklerle. Burada 10 ilmeğim vardı. 1, 2, 3 ilmeğimi aldım. 3, 6, 7 ilmeğim ön pat ilmeğime kaldı. Ve örgümün ön yüzünü döndürdüm. Dönmüş olduğum ilmeğimi örmeden aldım. Bir sıkılaştırdım. Düz ilmeklerle reglan artırım ilmeğime kadar ilerliyorum. Bu ajur ilmeğini de örüyorum. Bakın, şu ortadaki 2 ilmek sabit reglan artırım ilmeğime geldim. Şöyle tam bir bakalım. Gördünüz mü? Bu 2 ilmek kendini hep belli ediyor. Bir doladım. 1, 2 ilmek düz ördüm. Bir doladım. Kol ilmeklerimi
düz örüyorum. Bakın bu şekilde 1 2 3 ajur çalışıyorum. Sonra tekrar bir model çalışacağım. Bakın V şeklinde robadaki modelimiz. Kol ilmeklerini örüyorum. Ve geldim tekrar reglan artırım ilmeğime bakın. Bir doladım. 2 ilmek düz ilmeğimi ördüm. Reglan artırım ilmeğim bir doladım. Yeleğin arka beden bölümünü yani sırt bölümünü düz ilmeklerle devam ediyorum. İpim aslında çok güzel bir kırmızı. Yalnız kırmızı her zaman kamerada parlıyor arkadaşlar. Çok hani farklı bir renk görünebiliyor. Renk tonu aslında çok güzel. Beden bölümünü düz ilmeklerle ördüm, geldim. Evet, 2 ilmek reglan artırım ilmeğimi. Bakın ajur ilmeğimi de ördüm. Bir doladım. 2 ilmek reglan artırım ilmeğimi ördüm. Bir doladım ve kol ilmeklerimi düz ilmeklerle örüyorum. Diğer reglan artırım ilmeğine kadar beraber örüyoruz bakın arkadaşlar. Ve reglan artırım ilmeğime geldim. Bir doladım. Sabit 2 ilmek reglan artırım ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. Yaka düşürme ilmeğine kadar düz ilmeklerle devam ediyorum. Bakın yaka düşürme ilmeklerime geldim. Burada 10 ilmeğim var. 3 ilmek yaka düşürme ilmeğimi aldım. 7 ilmek ön pat ilmeğime kaldı. Son yaka düşürmeyi çalıştık. 1 2 3 4 sefer kısa satır tekniği çalıştım. Örgümün arka yüzünü döndürüyorum. Dönmüş olduğum ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmeğimi şöyle bir sıkılaştırıyorum. Burada ip uzantısı olsun istemiyorum. Ters ilmeklerle devam ediyorum. Örgümün arka yüzünden şu diğer yakadaki 7 ilmek ön pat ilmeğime kadar orada ilik yeri çalışacağız beraber. Örgümün arka yüzünden ördüm, geldim 7 ilmek ön pat ilmeğime kadar bakın. 1 2 3 ilmek ördüm haroşa olarak, bir doladım, artırdım. 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım, eksilttim. Bu şekilde ilik yerini çalışıyoruz. Ve 2 ilmeğimi de haroşa ördüm. Örgümün ön yüzünü döndürüyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım, ipimi öne aldım. Baştaki ilmeğimle beraber 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa ördüm. Daha sonra şu ajur ilmeğime kadar düz ilmeklerle devam ediyorum. Ajur ilmeğime geldim. Bakın şu ortadaki 2 ilmek sabit ilmeğim reglan artırım ilmeği kendini belli ediyor. Bir doladım. 4 ilmek düz ördüm. Bir doladım. Kol ilmeklerimi düz örüyorum. Ve ajur ilmeğime geldim. Bir doladım, 4 ilmek düz ördüm. Ajur ilmeklerimi de düz örüyorum biliyorsunuz. Bir doladım. Yeleğin arka sırt bölümünü düz ilmeklerle örmeye devam ediyorum. Şimdi bu her iki reglanda ve bu kolda nasıl çalıştıysak diğer her iki reglanda ve kolda aynı şekilde çalışıyoruz. Sıra sonuna kadar. Sıra sonunda da 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa örüyorum. Sonra örgümün arka yüzünü döndürüyorum. Örgümün arka yüzünden sıra başından sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Örgümün ön yüzünden sıramı tamamladım.
Arka yüzünden de ters ilmeklerle ördüm geldim. Bakın robada ikinci modeldeyiz. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. 7 ilmek ön pat ilmeğim baştaki ilmeğimle beraber ters. Haroşa yani. Haroşa ilmeklerimi ördüm. Sonra ön yaka ilmeklerimi düz olarak devam ediyorum. Ajur ilmeğime kadar. Ajur ilmeğime geldim. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. Bir doladım. Kol için olan ilmeklerimi düz örüyorum. Ajur ilmeklerime bakın geldim. Ajur ilmeğime pardon. Kol ilmeklerimi düz ördüm. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. Bir doladım. Yeleğin arka sırt bölümünü düz ilmeklerle örüyorum. Bu kolda ve bu her iki reglanda nasıl çalıştıysak bakın. Ajur ilmeklere kadar örüyorum, artırıyorum. 6 ilmek düz artırdım. Kol ilmekleri artırdım. 6 ilmek düz artırdım. Yeleğin arka sırt bölümü. Burada da artırıyorum. 6 ilmek düz örüyorum, artırıyorum. Kol ilmeğimi örüyorum, artırıyorum. 6 ilmek düz artırıyorum. 7 ilmek ön pat ilmeğime kadar düz ilmeklerim, 7 ilmek ön pat ilmeğim haroşa ve sonra örgümün arka yüzünü döndürüyorum. Örgümün arka yüzünden de tüm ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Örgümün ön yüzünden sıramı tamamladım. Arka yüzünden de ters ilmeklerle ördüm. Geldim. Robada 2 model çalıştık. Şöyle bakalım arkadaşlar. B şeklinde. 6 model çalışacağım. Toplamda yani 4 model daha çalışacağım. 6 modelde toplam 18 artırım. Her modelde 3 artırım. 6 modelde toplam 18 artırım çalışacağım. Örgümün ön yüzünden şu şekilde 13 haroşa dişi oluşacak. Arka yüzünden gelirken de ilik yerimi çalışacağım. Şöyle de bakalım. Robaya bir bu şekilde bakın arkadaşlar. Ben 6 model çalışıyorum. Toplamda 18 artırımı çalışıp geliyorum. Robamı yeterli bir ölçüye gelene kadar ördüm geldim. Şöyle bakın. 6 model çalıştım robada. 2, 4, 6. Her modelde 3 artırım çalıştığım için toplamda da 18 artırım çalıştım geldim. İlmeklerimi de şu şekilde bakın ayırdım. 2 ilmek reglan artırım ilmeğimi kola verdim arkadaşlar. Böyle tam ortadan ayırmadım bu sefer. Sonra burada da 2 ilmek reglan artırım ilmeğimi kola verdim. Burada da aynı şekilde ve burada da 4 reglan artırım ilmeğinde hep ikişer ilmek kola verdim. İlmek sayılarımız nasıl? 34 ilmek bir yaka, 49 ilmek bir kol, 60 ilmek yeleğin arka sırt bölümü, diğer kolumuz 49 ilmek, diğer yakamız 34 ilmek. Toplamda elimde 226 ilmeğim var. Ayraçlarda da ayırdım ki kol ilmeklerini kapatırken tekrar ilmek saymak istemediğim için. Şimdi haroşa çalışmamıza geçiyorum. Kol ve beden ayrımı için. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa ördüm. Sonrasında bütün ilmeklerim haroşa nereye kadar? Sıra sonuna kadar. Kırmızı renk biraz parlıyor kamerada ama arkadaşlar bunun için
Kusura bakmayın. İpin dokusu çok hoşuma gitti. Renk de sevdiğim için kırmızıyla anlatıyorum. Sizler istediğiniz renkle çalışabilirsiniz yeleğimizi. Sıra sonuna kadar haroşa çalışıp geliyorum. Bakın bu şekilde. Sıra sonuna geldim. Haroşa ilmeklerimle örgümün ön yüzünden. Bakın. Ve örgümün arka yüzünü döndürüyorum. Örgümün arka yüzünden sıra başından sıra sonuna kadar ters ilmeklerle haroşa oluşturacağım. Sıra sonuna kadar örgümün arka yüzünden de haroşa öreceğim. Şöyle bakalım, bakın şu şekilde. Örgümün ön yüzünden 3 haroşa sırası oluşturacağım. 4. haroşa sırasında kol ve beden ayrımını yapacağız. Yani kol ilmeklerini kapatacağım. Şimdi 3 haroşa sırası oluşturup geliyorum. Örgümün ön yüzünden 3 haroşa sırası oluşturdum. Geldim. Kol ilmeklerimi kapatacağım. Toplam ilmek sayımızı verdim mi arkadaşlar? İnşallah unutmamışımdır. Toplam ilmek sayımız 226 ilmek. Beden ve kol ilmeklerini vermiştim size ilmek sayısı olarak ama toplam ilmek sayımda 226 ilmek, unuttuysam vermiş olayım. Şimdi roba yükseklik ölçüsünü de bir alalım. Şöyle bakıyoruz. 15 santim roba yükseklik ölçümüz. Kol ilmeklerini kapatacağım. Kol ilmeklerini kapattıktan sonra, bakın şu kol ilmeklerini kapattıktan sonra tabii ki o ilmeklerimiz eksiliyor. Elimizde kaç ilmeğimiz kalıyor? 128 ilmeğimiz kalıyor kol ilmekleri kapattıktan sonra. Toplam 134 ilmeğe ihtiyacım var. 3 ilmek bir kol altından, 3 ilmek de diğer bir kol altından artırdığım zaman 134 ilmek elde edeceğim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım, ipimi öne aldım. Haroşalarla devam ediyorum. Kol ilmeklerime kadar. Üç haroşa sırası oluşturup 4. haroşa sırasında kol ilmeklerimi kapatacağım demiştim. Bu şekilde. Bakın şu lila ayraca kadar haroşa ilmeklerimi örüp geliyorum beraber sizinle. Lila ayraca geldim. Ayracımı kenara aldım. Lila renkli ayraca geldim. Kol ilmeklerindeyiz. Kol ilmeklerinde haroşa ilmekleriyle kapatacağım. Ters ilmeklerle burada da bir sıra haroşa elde etmiş olacağım. İpimi öne aldım. Şöyle bakın, 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım. Tekrar ipim önde, bu ilmeğimi diğer şişime taktım. 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek alıyorum. Ters ilmeklerle kapatıyorum. Burada bir sıra haroşa elde ediyorum. İlmeklerimizi kapatırken örgümüzü nasıl ördüysek aynı eşdeğerde ilmekleri kapatalım arkadaşlar. Ne gevşek ne de sık kapatalım. Gevşek kapatırsak yeleğimizin kolu genişler, böyle volanlar. Sık kapatırsak da kol ağzı daralır. Hiç hoş bir görüntü olmaz. Bakın bu şekilde ilmeklerimi kapatıyorum. Nereye kadar? Buradaki pembe ayraca kadar.
ilmeklerimi kapatıp geliyorum. Kol ilmeklerimi kapattım, geldim. Bu pembe ayraca kadar ayracımı kenara aldım. Bu bir ilmek kola ait. Bir ilmek de yeleğin arka sırt bölümüne ait. Bu iki ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım, kapattım şu şekilde. Kol ilmeklerini kapattık. Bak, bir sıra burada haroşa elde ettim. Şimdi örgümün arka yüzünü döndürüyorum şu şekilde, bakın. Hemen şöyle kola bakalım. Böyle bakın. Şimdi burada 3 ilmek artıracağım. Şöyle 1 2 3. Tabi siz nasıl alışıksanız o şekilde artırın. Bu şekilde 3 ilmek artırmak önemli. 3 ilmek yeterli bence. Bir de ilmeğimize denk gelsin. 6 ilmek eksik. 6 ilmeği bu şekilde tamamlıyorum. Bakın, burada bir ilmek kapattığımız yerde böyle bir ip uzantısı oluyor. Bunu nasıl kapatıyoruz? Şöyle şuradan bir ilmek taktım. Bir de bunu aldım, 2 şişime taktım. Bu 2 ilmek görünen ilmeklerim ilmek değil, oradaki ip uzantısını önlemek için aldım. Şöyle alıyorum, biraz zorlandım. Bir ilmek de yeleğimin ön yakadan aldım. Üçünün içerisinden bir ilmek aldım. Şöyle ilmeğimi sıkılaştırdım. Örgümün ön yüzünü döndürdüm. Bu dönmüş olduğum ilmeğimi aldım, örmedim. Bu 3 ilmeğimi ters örüyorum. Şöyle 1 2 3. Sonraki ilmeklerimi de yine haroşa örüyorum ters olarak. Şöyle bakın. Bu şekilde örgümü ilerletiyorum. Nereye kadar? Pembe ayraca kadar geliyorum. Yeleğin arka sırt bölümünü haroşa örerek. Sonra kol ilmeklerimi ters olarak kapatıyorum. Dönüyorum, 3 ilmek artırıyorum. Dönüyorum, o 3 ilmeği ters örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi haroşa örüp geliyorum. Sıra sonuna geldim. Şöyle bakalım. Şimdi bu kolda nasıl çalıştıysam diğer kolda, yani ikinci kolda da aynı şekilde çalıştım. Ve şimdi örgümün arka yüzünü döndürüyorum. Örgümün arka yüzünden sıra başından sıra sonuna kadar ters ilmeklerle devam ediyorum. 7 ilmek ön pat ilmeğimde haroşa. Biliyorsunuz, haroşa ilmeklerim de ters. Sıra sonuna kadar örgümü ilerletip geliyorum. Örgümün arka yüzünden tüm ilmeklerimi ters ördüm. Geldim ve örgümün ön yüzünü döndürdüm. Toplamda 134 ilmeğim var. Modelim için 134 ilmek yeterli demiştim. 7'şer ilmek ön pat ilmeklerimle beraber. Evet, model için 134 ilmek yeterli. Yalnız şu 7 ilmek ön pat ilmeğimin dibinde bir ilmek düz ilmek götüreceğim için 2 ilmek daha artırmam gerekiyor arkadaşlar. Onu da hemen anlatacağım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım, ipimi öne aldım. 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa ördüm. Bakın, 3 5 6 7. Sonra burada bir ilmek düz. 3 ilmek ters. Şu haroşa modeli ayırabilmek için haroşa ile modelin arasına bir ilmek düz gidiyorum. Bakın, 1 2 3 ilmek ters. 10 ilmek düz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 3 ilmek ters. 1 2 3. 10 ilmek düz. 1 2 3
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kol altlarında 3 ilmek değil de 4 ilmek artırsaymışım tam denk gelirdi. Şimdi burada ben 1 ilmek artırıyorum. Arka yüzden gelirken de artırabilirdim ama ilmek sayısında yanıldığım için ön yüzden artırıyorum. Burada bakın 3 ilmek ters örüyorum ya. Şu 1. Şu alttaki ilmekten 1 ilmeğimi taktım. 2 ve 3. Burada 1 ilmek artırdım. 10 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1 ilmek de diğer kol altında artıracağım. Sonra 3 ilmek ters. 1, 2, 3. İnsanoğluyuz. Bazen yanılabiliyoruz arkadaşlar ama bu şekilde hatamızı telafi edebiliyoruz. 10 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 ilmek ters. 1, 2, 3. 10 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 ilmek ters. 1, 2, 3. 10 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın sıra başından sıra sonuna kadar modelimizin ilk sırasını beraber çalışıyoruz. Sonra 3 ilmek ters. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ilmek düz. Buradan yine şu şekilde bir ilmeğimi bakın alttan alarak taktım. Artırdım. Bir ilmek ters. 1, 2 ve bir de buradaki ilmeğim 3. 3 ilmek ters. Sonra 10 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ilmek düz ilmeğimden sonra 3 ilmek ters. 1, 2, 3. Sonra 10 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın örgüye yeni başlayan arkadaşlar için ilk sırayı tek tek ilmek sayılarını sayarak anlatıyorum. Sıkılmayın arkadaşlar, artık hani örgüye alışan insanlar, profesyonel olarak öğren insanlar sıkılabilir. Yeni başlayanları da düşünmek zorundayız. 10 ilmek düz ilmeğimden sonra 3 ilmek ters. 1, 2, 3. Sonra 1 ilmek düz. 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa örüyorum. Ters ilmeklerimle. Örgümün arka yüzünü döndürüyorum. Örgümün arka yüzünde şöyle baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa örüyorum. Bakın 3, 6, 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa ördüm. Hemen bir yanındaki ilmeğimi de ters ördüm. Bu ilmeğim örgünün arka yüzünden ters. Şöyle bakalım. Ön yüzünden düz olarak ilerleyecek. Sonra 3 ilmek düz. 1, 2, 3. 10 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 ilmek düz. Örgünün ön yüzünden düz olan ilmekleri arka yüzünden ters örüyoruz. Ters olan ilmekleri de düz örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde örgümü ilerletip geliyorum. Sıra sonuna geldim. Örgümün arka yüzünden ilmekleri gördüğüm şekilde örerek haroşa ilmeklerimi de haroşa ördüm. Ve örgümün
ön yüzünü döndürdüm. Modelde 2 sırayı tamamlamış oldum. Modelde 3. sıradayız. Örgümün ön yüzünde. Baştaki ilmeği örmeden aldım. İpimi öne aldım. Ve 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa ördüm. Sonra haroşa ilmeğimin hemen önünde bir ilmek düz. 3 ilmek ters. 10 ilmek düz. Modelimizin 3. sırasında örgümün ön yüzünden ilmekleri gördüğüm şekilde örüyorum. Bakın 10 ilmek düz ördüm. 3 ilmek ters ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. İlmekleri gördüğümüz şekilde örerek modelin 3. sırasında bakın 7 ilmek ön pat ilmeğimin hemen önündeki düz ilmeği de örelim. 7 ilmek ön pat ilmeğimi de haroşa örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar geldim. 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa örmedim. Hemen şunu anlatmak için. Bakın haroşa ilmeğimin önünden bir ilmek düz ördüm ve sonrasında haroşa ilmeğimi örüyorum. Ve örgümün arka yüzünü döndürüyorum. Örgümün arka yüzünden 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa örüyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. Yedi ilmek ön pat ilmeğimi haroşa ördüm. Haroşa ilmeğimin hemen önünden bir ilmek düz ve sonra pardon arkadaşlar ve sonrasında düz ilmeğimi düz, ters ilmeğimi ters örüyorum. Yani ilmekleri gördüğüm şekilde örerek sıra sonuna kadar geliyorum. Sıra sonunda da 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa örüyorum. Örgümün arka yüzünden ilmekleri gördüğüm şekilde ördüm. Ön yüzüne geldim. Modelde 4 sırayı tamamladım. Bu 5. sıramız. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa ördüm. 1 ilmek düz. Bu sabit düz ilmeğim. Haroşa ilmeğimin önündeki. Burada 1 ilmek ters ördüm. Burası yarım model gidecek. 1 ilmek düz ördüm. 1 doladım. 1 ilmek ters ördüm. Sonra 2 ilmeğin içerisinden 1 ilmek aldım. Benim ilmeğim düz geldi. Düz şeklinde aldım. Sizinki ters gelirse şimdi şu tarafta yapacağım gibi ilmek yönünü değişebilirsiniz. Sonra bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. Bakın bu 2 ilmeğimin yönünü değiştirdim. Şişimi şöyle ilmeğin arkadan taktım. İçerisinden bir ilmek aldım. Buradaki 10 ilmeğim 8 ilmeğe düştü. Bir ilmek ters ördüm. Bir doladım, artırdım. Bir ilmek düz. Bir doladım, artırdım. Bir ilmek ters. Ve 2 ilmeğin içerisinden bir düz ilmek aldım. Artırdığım ilmeklerim, bakın şu doladığım ilmeklerim, artırdığım ilmeklerim. Burada dolayarak artırıyorum, burada eksiltiyorum. Burada eksilttim, bir ters ördüm, dolayarak artırdım. Bir ilmek düz ördüm, doladım, artırdım, bir ilmek ters, 2 ilmeğin içerisinden bir düz ilmeğimi aldım. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm ve bu 2 ilmeğimin bakın yönünü değiştirdim. Şişimi 2 ilmeğin arkasından taktım. İçerisinden bir düz ilmek aldım. Bir ilmek ters ördüm. Bakın burada eksilttim ya. Doladım, artırdım. Bir ilmek düz. Bir doladım, artırdım. Bir ilmek ters. 2 ilmeğin içerisinden bir düz ilmeğimi aldım. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz. 2 ilmeğimin yönünü değiştirdim. Bakın şöyle 2 ilmeğin içerisinden bir düz ilmeğimi aldım. Bir ilmek ters ördüm. Bir doladım.
bir ilmek düz, bir doladım, bir ilmek ters. Bu 3 ters ilmeğimin ortadaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Modelin bu sıradaki mantığını anladık. Sıra sonundaki şu son modeli yine beraber çalışalım. Sıra sonundaki son modele kadar geldim. Bunu da yine beraber çalışalım. Bakın burada 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım. Bu modeli çalıştım ya. Bir ters ilmek ördüm. Bir doladım. Bir düz. Bir doladım. Bir ters. Ve 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek düz aldım. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. Bu 2 ilmeğimin yönünü değiştim. Şöyle şişimi ilmeğin arkasından taktım. İçerisinden bir düz ilmek aldım. Bir ilmek ters ördüm. Bir doladım. Bir ilmek düz ördüm. Burada artırmıyorum. Bir ilmek ters. Burası yarım model gideceği için. Ve haroşa ilmeğimin önündeki düz ilmeğimi ördüm. Sonra 7 ilmek haroşa ilmeğimi ördüm. Ve örgümün arka yüzünü döndürüyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa ördüm. 3, 6, 7. Sonra haroşa ilmeğimin hemen önündeki bir ilmeğim ters. Örgümün ön yüzünden hep düz, arka yüzünden ters. Burada bir ilmek düz. Bir ilmek ters. Ajur ilmeğim de ters. Bir ilmek düz. Daha sonra 8 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın burada 5 sırayı tamamladım. Modelden arka yüzde 6. sıradayım. 8 ters ilmeğimden sonra bir ilmek düz. Ajur ilmeklerim ters. 1. Ortadaki ilmeğim ters. 2, 3. Bir düz ilmekten sonra 3 ilmek ters. Bir ilmek düz. Ve 8 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sonra bir ilmek düz. Daha sonra 3 ilmek ters ajur ilmeğimle beraber 1, 2, 3 ve bir ilmek düz. Bu şekilde ilerliyoruz nereye kadar? Şu son ara modele kadar. Buraya kadar örgümü ilerletip geliyorum. Örgümün arka yüzünden şu son ara ilmeğe geldim. Bakın burayı tekrar beraber çalışalım. 8 ilmek ters ilmeğimden sonra bir ilmek düz. Ajur ilmeğim ters, bir yanındaki ilmeğim ters, bir ilmek düz ve 7 ilmek ön pat ilmeğimin önündeki ters ilmeğim bu. Örgümün ön yüzünden de şöyle bakalım düz gidiyor. 7 ilmek ön pat ilmeğimi de haroşa örüyorum. Tabi haroşa ilmeğimi de ben ters örüyorum biliyorsunuz. 6 sırayı tamamladım modelde ve örgümün ön yüzünü döndürüyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. 7 ilmek ön pat ilmeğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Baştaki ilmeğimle beraber bakın 7. 3, 6, 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa ördüm. Bu ilmeğim sabit düz. Sonra bir ilmek ters. Daha sonra 2 ilmek düz. Bir ilmek düz. Bir de daha önceki ajur ilmeğim. 1, 2. Bir ilmek dolayarak artırdım, bak bir doladım, bir ilmek ters. Burada 2 ilmeğin içerisinden bir düz ilmek aldım, eksilttim. 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm. 2 ilmeğim kaldı. Bu 2 ilmeğimin yönünü değiştim. 2 ilmeğin bakın şişim arkadan taktım, içerisinden bir düz ilmek aldım. Sonra bir ilmek ters. Bir doladım, 3 ilmek düz. 1, 2, 3. Bir ilmek ters. 2 ilmeğin içerisinden
Pardon. 3 ilmek düz ilmeğimi ördüm. Bir doladım. Orada dolamadan ilerledim. Tekrar hatamı düzelttim. Bir doladım. Bir ilmek ters. Sonra 2 ilmeğin içerisinden bir düz ilmeğimi aldım ve 4 ilmek düz. 1 2 3 4. 2 ilmeğimin yönünü değişiyorum. İçerisinden bir düz ilmek aldım. 8 ilmeğim burada 6 ilmeğe düştü. Bir ilmek ters ördüm. Bir doladım, 3 ilmek düz. 1 2 3. Bir doladım, bir ilmek ters. 2 ilmeğin içerisinden bir düz ilmeğimi aldım. Şöyle bakın. 4 ilmek düz. 1 2 3 4. Şu 2 ilmeğimin yönünü değişiyorum. 2 ilmeğin içerisinden bir düz ilmek aldım. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyelim. Sıra sonundaki son modeli beraber çalışalım. Sıra sonundaki son modele geldim. Bakın. Burada 8 ilmeğim var. 2 ilmeğin içerisinde bir ilmek aldım düz olarak. 1 2 3 4 ilmek düz ördüm. Bu 2 ilmeğimin yönünü değişiyorum. İçerisinden bir düz ilmek aldım. Sonra bir ilmek ters, bir doladım. 1 2 ilmek düz ördüm. Bir ilmek ters ördüm. Sonrası 7 ilmek ön pat ilmeğimin dibinde bir sabit düz ilmeğimi ördüm ve 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa ördüm. Modelde 7 sırayı tamamladım. Örgümün arka yüzünü döndürüyorum. Örgümün arka yüzünde modelde 8. sıradayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa örüyorum. Haroşa ilmeklerimi ters örüyorum biliyorsunuz. Sonra haroşa ilmeğimin hemen şöyle önünde bir ilmek ters. Bir ilmek düz. 1 2 3 ilmek ters. Ajur ilmeğimle beraber. Bir ilmek düz. 6 ilmek ters. 1 2 3 4 5 6 ilmek ters. Bir ilmek düz. 1 2 3 4 5 ilmek ters, bir ilmek düz ve sonrası yine 6 ilmek ters. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Modelde 8. sırayı tamamlamış oluyorum. Sıra sonundaki 7 ilmek ön pat ilmeğimi de haroşa örüyorum. Sıra sonuna geldim. Örgümün arka yüzünden ilmekleri gördüğüm şekilde örerek haroşa ilmeklerimi de haroşa ördüm ve örgümün ön yüzünü döndürdüm. Bakın yeleğimin ön yüzündeyim. Modelde de 9. sıradayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpimi ön aldım. Baştaki ilmeğimle beraber 7 ilmek ön pat ilmeğimi ördüm haroşa olarak. Sonra bir ilmek düz ilmeğimi ördüm. Bakın bir ilmek ters. 1 2 3 ilmek düz, bir doladım. Bir ilmek ters. Sonra 2 ilmeğin içerisinden bir düz ilmeğimi ördüm. 1 2 ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimin yönünü değiştirdim. Bakın. Şişimi arkasından taktım. İçerisinden bir düz ilmek aldım. Burada da 6 ilmekti 4 ilmeğe düştü. Bir ilmek ters. Bir doladım. 1 2 3 4 5 ilmek düz ördüm. Bir doladım. Bir ilmek ters. 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım. Bakın kapatıyoruz. Bu düz ilmekleri. Modelimiz ters kalpler modeli. 1 2 ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimin yönünü değiştirdim. İçerisinden bir düz ilmek aldım.
Burada da bakın toplamda 400 ilmek elde ettim. Bir ilmek ters ördüm. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz. Bir doladım. Bir ilmek ters. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyelim. Sıra sonundaki şu yarım modelimizi yine beraber çalışalım. Örgümün ön yüzünden bakın ördüm geldim. Son yarım modeli beraber çalışalım dedim. Şimdi burada bir ilmek ters. Bir doladım. 1, 2, 3 ilmek düz. Bir ilmek ters. Haroşa ilmeğimin önünde bir düz ilmeğim sabit. Sonra 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa örüyorum. Örgümün arka yüzünü döndürüyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım, ipimi öne aldım. 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa örüyorum. Sonra bir ilmek ters, örgünün arka yüzünden bir ilmek düz, 1, 2, 3, 4 ilmek ters, bir ilmek düz ve 4 ilmek ters. 1, 2, 3, 4 ilmek ters. Bir ilmek düz ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek ters. Bir ilmek düz, 1, 2, 3, 4 ilmek ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Sıra sonunda da 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa örüyorum. Sıra sonuna geldim. Örgümün arka yüzünden 10 sırayı tamamladım modelimde. Ve örgümün ön yüzündeyim. Modelde 11. sıradayız. İlk yerimi de her 13 haroşa sırasında bir açıyorum. 2, 4, 6, 8, 10 sıra olmuş örgümün ön yüzünden. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Ve 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa ördüm. Baştaki ilmeğimle beraber 7 ilmek. Bir ilmek düz. Bir ilmek ters ördüm. Sonra burada 4 ilmek düz. 1, 2, 3, 4. Bir doladım. Bir ilmek ters ördüm. 2 ilmeğin içerisinden bir düz ilmek aldım. Bu arada düz ilmeğim kalmadı bakın. Şu 2 ilmeğimin de yönünü değiştirdim. Ve içerisinden bir düz ilmek aldım. Şöyle 4 ilmekti. Düz ilmeğim 2 ilmeğe düştü. Bir ters ilmek ördüm. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek düz ördüm. Bir doladım. Bir ilmek ters. 2 ilmeğin içerisinden bir düz ilmeğimi aldım. Bu 2 ilmeğimin de yönünü değiştim. İçerisinden bir düz ilmek aldım. Sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim. Sıra sonundaki şu yarım modeli yine beraber çalışalım. Sıra sonundaki son modeli beraber çalışalım dedim. Şu yarım modeli ve sıra sonundaki yarım modele geldim. Şimdi bir ilmek ters. Bir doladım. 1, 2, 3, 4 ilmek düz. Bir ilmek ters. Bir ilmek düz. Ve 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa örüyorum. Modelimizin sıra sayısı biraz fazla olduğu için videomuzda biraz uzun olabilir. Bunun için kusura bakmayın, tek tek anlatmaya çalışıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Örgümün arka yüzünden 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa örüyorum. Sonra yeleğimin şu model kısmındaki ilmekleri gördüğüm şekilde örüyorum. 7 ilmek haroşa ilmeğimi ördüm. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters,
1 ilmek düz, 2 ilmek ters, 1 ilmek düz, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ilmek ters, 1 ilmek düz. İlmekleri gördüğümüz şekilde örerek bu sırayı da tamamlıyorum. Modelde 10 sırayı tamamlıyorum. Bir modelim tamam olmuş oluyor. Örgümün arka yüzünden ilmekleri gördüğüm şekilde ördüm, geldim. Modelde 10 sırayı tamamladım. Şimdi ikinci modeli çalışıyoruz. İkinci modelin ilk sırasını. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. 7 ilmek ön pat ilmeğimi bakın haroşa ördüm. 1 ilmek düz ilmeğimi ördüm. Sonra 3 ilmek ters. 1 2 3. Bakın buradaki gibi. 10 ilmek düz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 ilmek düz ilmeğin bakın burası. Sonra 3 ilmek ters. 1 2 3. 3 ters ilmeğim de sabit. Şuradaki 3 ters ilmeğim. 10 ilmek düz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sonra 3 ilmek ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. İlk modelin birinci sırasında nasıl çalıştıysak ikinci sırada aynı şekilde çalışıyorum. Sıra sonunda da 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa örüyorum. Sıra sonuna geldim. Örgümün ön yüzünden bakın. Şimdi örgümün arka yüzünü döndürüyorum. Örgümün arka yüzünden 7 ilmek ön pat haroşa ilmeklerim hariç ilmekleri gördüğüm şekilde örüyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa ördüm. Daha sonra bakın ters ilmeğim ters, düz ilmeğim düz. Bakın bir ilmek ters ördüm. 1 2 3 ilmek düz, sonra 10 ilmek ters. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ilmek ters. İlmekleri gördüğüm şekilde örerek sıra sonuna kadar geliyorum. Örgümün arka yüzünden ilmekleri gördüğüm şekilde örüyorum. Arkadaşlar şimdi bu sıra 7 ilmek ön pat ilmeğim haroşa. Sonra diğer ilmekleri gördüğüm şekilde örüyorum. Modeldeki sırayı tamamladım ya. Bu üçüncü sıra. Sonra örgümün arka yüzünü döndürüyorum. Örgümün arka yüzünde de ön pat ilmeklerim haroşa ve diğer ilmeklerim, yani yeleğin şu model kısmındaki ilmeklerim düz ilmeğim düz, ters ilmeğim ters örüp geliyorum. Modelde, yani ikinci modelde 4 sırayı tamam ediyorum. Örgümün ön yüzünden ilmekleri gördüğüm şekilde ördüm. Modelin 3. sırasında ikinci modelin arka yüzünden de gördüğüm şekilde ördüm. 4 sırayı tamamladım. 5. sıradayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. Baştaki ilmeğimle beraber pardon, 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa ördüm. Bir ilmek düz örüyorum. Bakın şu 4 sıra bu şekilde gitti ya, şimdi düz ilmekleri kapatıyorum. Sonra bir ilmek ters. Daha sonra bir ilmek düz. Bakın şuradaki ajur çalışmam. Bir doladım. Bir ilmek ters. 2 ilmeğin içerisinden bir düz ilmek aldım. Sonra 1 2 3 4 5 6 6 ilmek düz ilmeğimi ördüm. 2 ilmeğimin yönünü değiştim ve içerisinden bir düz ilmek aldım. Bir ters ilmek ördüm. Bir doladım. Bir ilmek düz. Bir doladım. Bir ilmek ters.
2 ilmeğin içerisinden bir düz ilmeğimi aldım. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. Sonra 2 ilmeğin yönünü değiştirdim. İçerisinden bir düz ilmek aldım. Bir ters ilmeğimi ördüm, bir doladım, bir ilmek düz, bir doladım, bir ilmek ters. Sıra sonuna kadar bu şekilde gidelim. Bakın şuradaki birinci modelin 5. sırasında nasıl çalıştıysak ikinci modelin 5. sırasında da aynı şekilde çalışıyoruz. İkinci modelin 5. sırasında sıra sonuna kadar ördüm, geldim ve örgümün arka yüzünü döndürüyorum. İkinci modelin 6. sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi öne alıyorum. Baştaki ilmeğimle beraber 7 ilmek ön pati ilmeğimi haroşa ördüm. Sonra ilmekleri gördüğüm şekilde örüyorum. Bu bir ilmeğim ters, bir ilmek düz, 2 ilmek ters, bir ilmek düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilmek ters, bir ilmek düz, 1, 2, 3 ilmek ters, bir ilmek düz, 8 ilmek ters. Bu şekilde örgümün arka yüzünden modelde 6. sırayı örüp geliyorum. Sıra sonuna geldim. İkinci modelin 6. sırasında. Şöyle yeleğimizin duruşuna bakalım beraber. Bu şekilde devam edelim. Sevgili hanımlar, işlem tekrarı. İlk modelde nasıl çalıştıysak ikinci modelde de aynı şekilde çalışıyoruz. Şu düz ilmekler kapandıkça buradaki ters kalpler oluşuyor. Ben yeterli bir ölçüye gelene kadar öreyim. Daha sonra etek ucundaki haroşa olan lastiğimizi beraber çalışalım. Yeterli bir ölçüye gelene kadar ördüm. 5 adet ilik yeri açtım. Bakın 5. ilik yerim burada açtım. 6 model çalıştım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde. Örgümün ön yüzündeyim. Son modeli çalıştım arkadaşlar. Bakın örgünün ön yüzünden kapattım. Bu kalbi ters kalbi. Arka yüzünden de ilmekleri gördüğüm şekilde ördüm, geldim ve haroşa çalışmama geçiyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım, ipimi öne aldım. Ters ilmeklerle haroşa çalışıyorum. Sıra sonuna kadar örgümü ilerletip geliyorum. Sıra sonuna geldim. Örgümün ön yüzünden bir sıra haroşa oluşturdum. Örgümün arka yüzünü döndürüyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım.
Bakın örgümün arka yüzünden de haroşa çalışmama devam ediyorum. Ters ilmeklerle. Şöyle bakalım. Arka yüzünden örünce net olarak haroşamız belli oldu. Bu şekilde 4 sıra haroşayı oluşturup geliyorum. Örgümün ön yüzünden 4 haroşa sırası oluşturdum. Geldim. İlmeklerimi kapatıyorum. Şöyle şu ilmeğimi aldım. İpimi öne aldım. Ters olarak kapatacağım. 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım. Bildiğimiz klasik örgü kapama tekniği. Artık hepimiz biliyoruz örgü kapama tekniğini, yelek örmeye kadar geldiysek ama gene de ben şöyle biraz anlatmak istiyorum. İki ilmeğin içerisinden bir ilmek alarak kapatıyoruz. Örgümüzü kapatırken ne çok gevşek ne de çok sıkı kapatıyoruz. Örgümüzü nasıl ördüysek o ayarda kapatıyoruz. İlmeklerimi kapatayım. Düğmemi de dikip geleyim. İlmeklerimi kapattım. Düğmelerimi diktim geldim. Kırmızıya böyle beyaz düğme yakışacağını düşündüğüm için ikru rengi. Tam da beyaz değil, öyle bir düğme diktim. Harika da yakıştı. Şöyle bakın yeleğimize. Yeleğimize ne kadar ip gitti. Yeleğime bir bütün ipim vardı. Biraz da üzerinden örmüştüm biliyorsunuz. Yeleğime bir ipten fazla gitti arkadaşlar. 1,5 ip gitmedi ama bir ipten fazla gitti. Şimdi dilerseniz beraber yeleğimizin beden genişlik ölçüsünü, boy ölçüsünü alalım. Şöyle kol altından alıyoruz. 29 santim beden genişlik. Şöyle omuzdan basen üstü 39 santim. Enseden basen üstü 38 santim. Yeleğim 2-2,5 yaş için uygun bir yelek oldu. Yalnız ipim biliyorsunuz 100 gram, 240 metre, şişimde 3,75 milim. Yani 3,5 numara şişten bir tık daha kalın bir şişti. Siz 100 gramı 250 metrelik bir ip 3 numara bir şişle örerseniz bundan bir tık daha küçük bir yelek elde edebilirsiniz verdiğim bu sayılarla. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şöyle yeleğimizin arka sırt bölümüne de bakalım. Bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda ve bir dahaki projelerimizde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.